Mais Perroc te discosé d'arpenadze dean. Peguir et William et Alex dedenet gant yechet hag e klask be ar pouelek war ar pemdes. Neuze, te gav dit evo gwez da janj e voazioù goude be a lennet arpenadze? Nous on ket, met seblantout da re be a gwal stronset goude be a elenet. Petra oa skrivet barz. Gozou da re, spesial defen. E gouda ouieze o fal put ar skinou ave kaset gant ar pel gomzou ezouk? Ar ski an tourien al ar, zoken, e o gwellor berada hoze adenou, pe lakad an uel gomzer. Pe c'hoaz karz an yan deus ar gom e pa d'an noz. Just a oa mon o klas maini, justement. Taolet demezneo. Peta? Taolet demezneo ar boubelen. Ya ket ganit? E fel ket din e tap fes c'hoant ben pe gwaz ar c'hoaz traken. Alex! Traken! Alex, pler-moi ar skin form. Ar skinou. Ha e mandal. Lene de meus ur pennad, l'er ma vez eskrivet... Ket fout deus da benata. Pler-moi ar skin form. El las tezerez. Mi chans ur farsaden, hein? Ar bouet ave poazet bar sort forn, ave sautret kerken. E Blorussia da skwer eo difenet gros implij... Mais ket e breiz bet e gout! Kezik, da o vodion chanchon doare da kekino, ne ket fin ar bet. Traoù peus da emban, neue? Ja, an aluminium da skwer ne ket gwal vat vid ar yechet. Oh ya, kom din pel ur tat e te musket. E pat pel ez eus bet jonget gant mab din, e ne oa ket dangerus an aluminium. Ba ya. Ja, met olen aluminium a zo barzant deo a dangerus tre evit da gelig ou bron. Ah, gwaz an c'hoaz. E aluminium zo ie er bre redigezhou a ve roet dar vugale. Setu perak. Em eus divizet. Prenañ, ur baelon ou an teus. Evit ma jom fem ya. Da viken. Non ket zur e chom fes te yar e pat pel, kezik? Soulata, Alex, ne gant prenant nitra. Penons tas kouet gant ar baelon. Na ket mat gati? Peler emaout bremañ. Barjan ur mel. Ya! Na reski bilou e rue domp. Penons? Ya, kavet vo an doare da sioulad anei. Ya. Ken dist-tu? Loxémil. Karget! Aratax. Karget! Prozac. Karget! Dorexat. Karget! Aratax. Karget! Dudaken et licencement de Louzou. Karget! Hag. Un aspirine. Pégur barquoise. Kendu.